an·chingo dongimin G64-rango election-ko ong·atgen. Aro ia election-ni ia sorkariko donangkode an·chingni a·dokna chigana nangjawa. Uni gimin ia bang·gijagipa somoio an·ching ia gital dolko rikgiparang ong·ani gimin baditana kingking an·ching baksa apsan dake chanchigipa manderang baksa ku·mongachi an·chingni ku·mongani bilko dongrime an·ching dakgrika. Uni gimin dakgrikengen, an·ching election-o dakgrikengen. Silchi garechi ong·ja, indiba ku·mongani bilchi amna gita kam ka·giparang ong·gen ine anga bebe chong·mota. Dingtangmancha dal·gipa miksonganiko raesa an·ching dolo apsan ong·na gita ja·ku de·a. Uni gimin ia dal·gipa miksongani ramram ong·ja. Ia dal·gipa miksonganinon jatna kakket ong·e a·songko rikna. Dingtang dingtang gadango party-na dangdike on·enggipa pilak angni ma·gipa pagipa, jongada noabi aro party-ni dilgiparang. Rimchaksoako man·na kraja, indiba na·simangni rimchaksoanina gisik ka·tong gimikchi na·simangko anga mitela. Na·simang angni gimin namen uia, da·sio an·chingni dilgipa chairman-ba namen aganjok. Adela an·chingni Chokpotni MLA-ba aganjok. Da·alo haida chanchinaba donga. Batanggimin somoiode ia Singnalara NPP-ni MDC-chim. Da·alo maina TMC-oni re·baenga? I'm new to TMC, aro anga TMC-ni haida agana man·janaba donga. Indiba I'm not new to Dr. Mukul. He is a best chief minister, best leader. Anga da·alo TMC-na join ka·a. Anga an·chingni Dr. Sangmako nika je, he is a visionary leader. Aro man of principle, responsibility-ko, daitoko mamung saloba share ka·gijagipa leader.